Перапрацоўкай гародніны ў рэгіёне займаецца адзінае прадпрыемства падобнага профілю — адкрытае акцыянернае таварыства «Гарынскі агракамбінат». За год тут здольны выпускаць каля 20 мільёнаў умоўных слоікаў кансерваванай прадукцыі. В этот момент перерабатывается огурец стандарта 6-9 сантиметров. Данного вида мы перерабатываем от 200 до 300 тонн огурца малого размера. А вообще огурца перерабатывается на предприятии до 1000 тонн в сезон переработки. Ну и вся продукция эта пользуется спросом, поэтому реализовывается вся. Мыйка, інспекцыя, выбракоўка некандыцыі. Толькі потым чыстая зялёная прадукцыя трапляе ў слоікі. Ад 200 да паўтысячы работнікаў у сезон традыцыйна задзейнічана на прадпрыемстве. Штогод у працэсе кансервацыі ўдзельнічаюць і студатрадаўцы. Моя задача состоит в том, чтобы налаживать специи в банку. Вот и все. У меня обычная работа, и у меня нормальная зарплата. Я попал сюда со стройотряда от БРСМ. Ну и работаю летом. Я инспектирую огурцы. Смотрю, чтобы они были хорошие, ровные, без изъянов. Яшчэ ў 2010 годзе з-за нестабільнага эканамічнага становішча на прадпрыемстве была ўведзена працэдура санацыі. Распрацаваны комплекс мер па выхадзе з сітуацыі. Паступова ўвасабляліся інвестыцыйныя праекты. Так, 3 гады таму ў выніку мадэрнізацыі прадпрыемства закупіла новае абсталяванне, дзякуючы якому аб'ёмы перапрацоўкі гародніны павялічыліся больш чым удвая. Уже третий год подряд предприятие работает без убытков, уменьшает немножко, правда, но уменьшает текущую кредиторскую задолженность. И мы надеемся, что данные рекордные цифры по гороху дадут нам возможность в этом году сделать хороший шаг вперед в этом направлении. Сёлета тут перапрацавалі больш за 2000 тонн зялёнага гарошку. Такая лічба для прадпрыемства — сапраўдны рэкорд. Прыкладна такія ж аб'ёмы запланаваны і на кабачкі. Кабачки моются, поступают на резку, режутся, потом идут через шпаритель, шпарятся и идут на вакуум-аппарат. Там через протирку, там пюре уваривается до определенного процента, потом идет по трубам, все перемещается в смеситель. В смесители добавляются все ингредиенты нужные: соль, паста томатная, морковка, лук. Данный цех сейчас работает в круглые сутки, в три смены. В смену выпускается порядка 25 тысяч банок натуральных величине. Уже запланировано и есть договоренности по реализации икры баклажанной, лечо и других продуктов из баклажанов и перцев. Нягледзячы на познюю вясну і халоднае лета, ураджай гародніны сёлета нядрэнны. Галоўнае цяпер належным чынам перапрацаваць, каб забяспечыць зімовы запас. Марыя Кобіц, Аліса Грыгарчук, Аляксандр Дзьячэнка, тэлерадыёкампанія «Брэст».